Voie 5B, le Thalys 94-24 à destination de Paris Nord de 10h43 partira de la voie 5B. Spoor 5B, de Thalys 94-24 naar Paris Nord van 10:43 zal vertrekken van spoor 5B. Gleis 5B, der Thalys 94-24 nach Paris Nord. Planmäßige Abfahrt 10:43 wird abfahren von Gleis 5B. Track 5B, the 10:43 Thalys 94-24 to Paris Nord will depart from track 5B. Voie 20, le train IC à destination de Anvers Centrale et Essen de 10h19 partira dans quelques instants. Les voyageurs sont priés d'embarquer. Spoor 20, de IC-trein naar Antwerpen Centraal en Essen van 10:19 vertrekt zo dadelijk. Instappen alstublieft. Voie 10, le train IC à destination de Arscott et Tongres de 10h44, voie 10. Spoor 10, de IC-trein naar Aarschot en Tongeren van 10:44, spoor 10. Voie 15, le train IC à destination de Brussels Airport, Zaventem et La Haye-Hollandspoor de 10h45, voie 15. Spoor 15, de IC-trein naar Brussels Airport Zaventem en Den Haag-Hollandspoor van 10:45, spoor 15. Gleis 15, der IC-Zug nach Brussels Airport Zaventem und Den Haag-Hollandspoor, planmäßige Abfahrt 10:45, Gleis 15. Track 15, the 10:45 IC train to Brussels Airport Zaventem and Den Haag-Hollandspoor. Track 15. Voie 21, le train IC à destination de Nivelles et Charleroi-Sud de 10h45. Voie 21, les voyageurs à destination de Nivelles ne peuvent pas embarquer dans les deux dernières voitures. Zone A. Spoor 21, de IC-trein naar Nijvel en Charleroi-Zuid van 10:45, spoor 21. Reizigers naar Nijvel mogen niet instappen in de laatste twee rijtuigen. Zone A. Voie 10, le train IC à destination de Brussels Airport, Zaventem, de 9h36, voie 10. Spoor 10, de IC-trein naar Brussels Airport Zaventem van 9:36, spoor 10. Gleis 10, der IC-Zug nach Brussels Airport Zaventem, planmäßige Abfahrt 9:36, Gleis 10. Track 10, the 9:30. 20. Voie 9, le train IC à destination de Gand Saint-Pierre et Knock de 10h29, voie 9. Spoor 9, de IC-trein naar Gent-Sint-Pieters en Knokke van 10:29, spoor 9. Voie 20, suite à une intervention des services de secours, à Bruxelles Midi, le train IC à destination de Anvers Centrale et Essen de 10h19 partira avec environ 12 minutes de retard. Spoor 20. Door de tussenkomst van de hulpdiensten in Brussel-Zuid heeft de IC-trein naar Antwerpen Centraal en Essen van 10:19 ongeveer 12 minuten vertraging.
Voie 5B, le Thalys 94-24 à destination de Paris Nord de 10h43 partira de la voie 5B. Spoor 5B, de Thalys 94-24 naar Paris Nord van 10:43 zal vertrekken van spoor 5B. Gleis 5B, der Thalys 94-24 nach Paris Nord. Planmäßige Abfahrt 10:43 wird abfahren von Gleis 5B. Track 5B, the 1043 Thalys 9424 to Paris Nord will depart from track 5B. Voie 6, le Thalys 93-22 à destination de Paris Nord de 10h16 partira de la voie 6. Spoor 6, de Thalys 93-22 naar Paris Nord van 10:16 zal vertrekken van spoor 6. Gleis 6, der Thalys 93-22 nach Paris Nord. Planmäßige Abfahrt 10:16 wird abfahren von Gleis 6. Track 6, the 1016 Thalys 9322 to Paris Nord will depart from track 6. Voie 4A, le TGV à destination de Marseille-Saint-Charles de 10h33 partira de la voie 4A. Spoor 4A, de TGV naar Marseille-Saint-Charles van 10:33 zal vertrekken van spoor 4A. Gleis 4a, der TGV nach Marseille-Saint-Charles. Planmäßige Abfahrt 10:33 wird abfahren von Gleis 4a. Track 4A, the 1033 TGV to Marseille-Saint-Charles will depart from track 4A. Voie 10, le train IC à destination de Namur et Arlon de 10h33, voie 10. Spoor 10, de IC-trein naar Namen en Aarlen van 10:33, spoor 10. Voie 18. Suite à un problème lors du trajet précédent de ce train, le train IC à destination de Malines et Turnhout de 10h33 ne circulera pas aujourd'hui. Les voyageurs à destination de Vilvoorde et Malines sont invités à prendre le train S1 à destination de Malines et Anvers Central de 10h38 à la voie 20. Spoor 18. Door een probleem tijdens de vorige rit van de trein rijdt de IC-trein naar Mechelen en Turnhout van 10:33 vandaag niet. Reizigers naar Vilvoorde en Mechelen kunnen de S1-trein naar Mechelen en Antwerpen Centraal van 10:38 spoor 20 nemen. Nach Brussels Airport Zaventem und landen. Planmäßige Abfahrt 17:15 Gleis 10. Track 10, the 5:15 IC train to Brussels Airport Zaventem and London. Track 10. Voie 5. Changement de voie. Le train IC à destination de Termonde et Saint-Nicolas de 17h18 partira de la voie 8 au lieu de voie 5. Spoor 5. Spoorverandering.
De IC-trein naar Dendermonde en Sint-Niklaas. Van 17:18 zal vertrekken van spoor 8 in plaats van spoor 5. Voie 4B, le TGV à destination de Strasbourg de 17h17 partira de la voie 4B. Spoor 4B, de TGV naar Straatsburg van 17:17 zal vertrekken van spoor 4B. Gleis 4b, der TGV nach Straßburg. Planmäßige Abfahrt 17:17 wird abfahren von Gleis 4b. Track 4B, the 5:17 TGV to Strasbourg will depart from track 4B. Voie 6B, le Thalys 93-64 à destination de Paris Nord de 17h13 partira de la voie 6B. Spoor 6B, de Thalys 93-64 naar Paris Nord van 17:13 zal vertrekken van spoor 6B. Gleis 6b, der Thalys 93-64 nach Paris Nord. Planmäßige Abfahrt 17:13 wird abfahren von Gleis 6b. Track 6B, the 5:13 Thalys 9364 to Paris Nord will depart from track 6B. 50 wird abfahren von Gleis 5a. Track 5A, the 9:52 Thalys 9315 to Amsterdam Central will depart from track 5A. Voie 14, changement de voie. Le train IC à destination de Bruxelles Airport, Zaventem et Amsterdam Central de 9h45 partira de la voie 15 au lieu de voie 14. Spoor 14, spoorverandering. De IC-trein naar Brussels Airport Zaventem en Amsterdam Centraal van 9:45 zal vertrekken van spoor 15 in plaats van spoor 14. Gleis 14. Gleisänderung. Der IC-Zug nach Brussels Airport Zaventem und Amsterdam Zentral, planmäßige Abfahrt 9:45 wird abfahren von Gleis 15 statt Gleis 14. Track 14, track change. The 9:45 IC train to Brussels Airport Zaventem and Amsterdam Central will depart from track 15 instead of track 14. 17 wird abfahren von Gleis 4b. Track 4B, the 5:17 TGV to Strasbourg will depart from track 4B. Voie 20, changement de voie. Le train IC à destination de Nivelles et Charleroi Sud de 17h12, voie 21 au lieu de voie 20. Spoor 20, spoorverandering. De IC-trein naar Nijvel en Charleroi Zuid van 17:12 spoor 21 in plaats van spoor 20. Voie 8, changement de voie. Le train IC à destination de Braine-le-Comte et Mons de 16h54, voie 11 au lieu de voie 8. Les voyageurs à destination de Jurbise ne peuvent pas embarquer dans la dernière voiture. Spoor 8, spoorverandering. De IC-trein naar Schavenbrakel en Belgium van 16:54 spoor 11 in plaats van spoor 8. Reizigers naar Jurbeke mogen niet instappen in het laatste rijtuig. De IC-trein naar Londen
en Genk. Van 11:11 zal vertrekken van spoor 11 in plaats van spoor 12. Zelfde perron. Deze trein heeft op dit ogenblik een vertraging van ongeveer 26 minuten. Mechelen en Antwerpen Centraal van 11:26 spoor 19. Voie 9. Changement de voie. Le train IC à destination de Gand-Saint-Pierre et Knapp. Spoor 20. Voie 14, le train IC à destination de Zottegem et Courtrai de 10h39. Voie 14, les voyageurs à destination de Ingelmünster, Isegem, Roulers, Lichtervelde, Torhout, Zedelgem, Bruges et Ostende ne peuvent pas embarquer dans les 3 dernières voitures. Zone A, Spoor 14, de IC-trein naar Zottegem en Kortrijk. Van 10:39 spoor 14. Reizigers naar Ingelmünster, Isegem, Roeselare, Lichtervelde, Torhout, Zedelgem, Brugge en Oostende mogen niet instappen in de laatste 3 rijtuigen. Zone A. Voie 12, le train IC à destination de Louvain et Liège-Guillemins de 10h39. Voie 12. Spoor 12, de IC-trein naar Leuven en Le-Guillemins. Van 10:39 spoor 12. Voie 21, le train S1 à destination de Nivelles de 10h24. Voie 21, les voyageurs à destination de Lillois ne peuvent pas embarquer dans les 2 dernières voitures. Zone A. Spoor 21. De S1-trein naar Nijvel van 10:24 spoor 21. Reizigers naar Lillois mogen niet instappen in de laatste 2 rijtuigen. Zone A. Verandering. De S1-trein naar Mechelen en Antwerpen. Voie 17, le train S8 à destination de Bruxelles-Schumann et Ottingen de 10h42. Voie 17, les voyageurs à destination de Waterman ne peuvent pas embarquer dans la dernière voiture. Spoor 17, de S8-trein naar Brussel-Schumann en Ottingen. Van 10:42 spoor 17. Reizigers naar Watermaal mogen niet instappen in het laatste rijtuig.